Долгожданный день, где мы самые первые посмотрим фильм по мотивам произведения воина-писателя, поэта, драматурга Тимофея Егоровича Сметанина. Амма улууһугар Мээндиги нэһилиэгэр Кидыгынча Үрбэ биир сыллаахха биир сайын устаммыт түмсэммит чөл баайдык сайын атаарбыппыт бу киинэни устубуппут. Таптаабат киһини ааттаан да ылыннарыллыбат. Лоокуут, мин эйигин эмиэ таптыыбын. Сорук буоллу, боруоттаһыы буолла. Атын дьэ атын ураты киинэ буолбут эбиттэн бэлиэтии көрдүм. Биһиги бүтэһик сылларга холобура көрө үөрэммит киинэбититтэн атын тыыннаах, атын тэтимнээх, атын салгыннаах. Дара сахалыы тыына быдан элбэх эбит. Онно киһиэхэ атыннык дьайан киирэр эбит диэн бэлиэтээтим бэйэбин. Сахабын дэнэр киһи барыта көрүөн наада эбит диэн санаатым. Бүгүн бу закрытый показка бэйэм бастакыбын көрдүм, олуһун диэн астынным. Уонна сахам сирин көрөөччүлэрин барыгытын ыҥырабын, ол үчүгэй киинэ буолан тахсыбыт. Уонна хайаатар даҕаны кэлэбит. Атын лаппыт уонна Ньургуһун бу биһиги үйэбитигэр киинэ үйэтигэр киинэ буолан таҕыста. Урут наар биһиги төрөппүттэрбит испэктээкил курдук көрөр буоллахтарына, бүгүн аныгы үйэ ирдэбилинэн киинэ курдук буолан таҕыста. Кинотеатрдарга барытыгар көстө турар. Кытаатын сылдьын, Тимофей Сметанин хоруллубут тылларын истин, кини хоруйбут тылларын истин. Хайдах курдук биһиги сахабыт тыла кыраһыабайын, хайдах курдук биһи сахабыт дьоно кыраһыабайдарын, хайдах курдук биһи сахабыт сирин айылҕата кыраһыабайын. Ону кэлэҥҥит улахан экраннарга көрүн, бары кинотеатрдарга көстө турар.